Nah, sampai anu wahini bisa ai manyair mambahanu. Mambahanu, cuman kada, bila lawas kada manyair lalu ngalih ai maatur napas, maatur suara asa ngalih. Bila lawas kada manyair kaitu. Makanya di mobil tu kadang-kadang disitelakan syair sambil mairingi. Bila mauk rajin dangdut jua ai pulang. Tapi kan ulun mamilihi dangdut tu nang baik-baiknya jua pang. Kada hakun jua ulun mandangari lagu nang lanji-lanji tu, kada. Apalagi lagu nang bubungulan, nah, kada hakun ulun dangari. Nang aku hamil duluan sudah 3 bulan gara-gara pacaran. Itu lagu tidak berkualitas. Baapa batianan bapadah wan urang. Himung ha pulang, gara-gara pacaran jar, hamil duluan, baapa bungul bapadah wan urang. Atau lagu-lagu nang lanji-lanji kan ulun kada mamutar jua lagu nang kaya itu tu. Cuma mandangar suah, mamutar kada ulun. Nang kaya anu Belah Durin, maaf aja ulun kada katuju nang ngaran kaya itu. Belah durin di malam hari, jar lagunya tuh. Sakali dangar hapal ai. Koler ha ulun manyambung lagi, mauk banar. Apalagi sampai kalimat nang dibelah dong, dibelah, jar. Iya, iya. Aku kawa nangguh nah bubuhan tukang anu ni bisa beulahnya judul Belah Durin, jar. Aku kawa nangguh, saku ngintu pang judulnya kena. Majid ni jua. Saku ulahnya Belah Durin jar judulnya. Hah, iya, iya. Allahu Akbar. Masjidnya mewah. Pakai kipas angin banyak. Tapi di muka kada hidup. Mati kah kada tahu jua napa kah. Mati kah panitia? Rusak. Aduh. Kayapa Pak Asisten? Rusak jar. Amunnya rusak tu bisa ai PJ Bupati mikirakan sambil tukarakan AC nah tu nang gonol tu, tambahi lagi nang balamari tu kan tadingin-dingin jua masigit. Nah, itu tak muntung kada barandai. Apa-napa kan nang dirawa. Ya masih mending lah munnya matinya ada jua nang dipaksaakan hidup, ya nang setrok tu kipas anginnya. Kretek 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 coba bunyi. Abah parak kipas angin asa gair lo pina gugur. Apalagi nang bahari itu nang baling-baling di atas ngintu nah. Babunyi kreot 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 ja babunyi. Gair banar kalau ku sumbahyang pacul nang di atas tu napa ada. Nah, alhamdulillah pang wahini nang bakurung-kurung nang ini taaman jua sadikit. Mun ngini, mun sawat nang ngini nah kada bakurung. Hah, busiah pacul pagat puhun gulu. Bamatian di masigit pian kada gagampangan, maka imam ha pulang nang mati. Kasian, kasian. Nah. Masjidnya megah, mewah, kipas anginnya mati. Mauk banar. Aku kada maundang lagi jawabannya guru ni, muntung pambarangan banar. Ada tampulu malihat jadi kurawa. Ya Allah. Maka langkap pulang susurungan nah, ada nang lakatan, ada wajik, ngapa-ngapa kah diulahakan nah. Untung kada dudul putih dudul habang tadi ada. Allahu Akbar. Masjidnya megah jar Nabi, tapi urangnya rusak. Itu di akhir zaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas sami'ul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul aliyyul kabir. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله البشير النذير. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد السراج المنير وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم. يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. Yang mulia para habaib, para tuan-tuan guru, para alim, para asatidz, tutuha-tutuha masyarakat yang kita muliakan, tokoh-tokoh masyarakat yang kita hormati, wabil khusus PJ Bupati Tanah Laut. Dalam hal ini, beliau tadi diwakili sambutannya oleh Asisten 3 Bidang Administrasi Umum, beserta para pejabat pemerintah yang lain, ada camat, ada kepala desa, semuanya yang kita hormati, wabil khusus hadirin hadirat sekalian, mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah. Sebab acara malam hari ini, mudah-mudahan Allah maampuni barataan dosa-dosa kita. Sebab acara malam hari ini, mudah-mudahan Allah memudahkan segala urusan kita. Sebab acara malam hari ini, mudah-mudahan Allah mempercepat terkabulnya doa-doa kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah, malam hari ini kita dikumpulkan di dalam masjid yang mulia ini dalam rangkaian acara mengenang, memperingati sejarah Isra wal Mi'rajnya Nabi. Tapi untuk memperingati, ya kadada salahnya pang. Pabila-pabila kah handak membaca kisah Nabi itu kadada jadi masalah. Mau Isra Mi'raj dibaca bulan Ramadan, kadada salahnya. Nah, semuanya boleh-boleh haja. Bahkan kisah Nabi itu diulang-ulang tarus, kadada dulak-dulaknya. Wala yumallu takraruhu likasrati taradad. Tidak ada bosan-bosannya mengulang-ulang cerita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam hari ini kita berkumpul mengenang 1446 tahun yang lalu setelah terjadinya Isra Mi'raj. Karena Isra Mi'raj disebutkan kana fi lailatil itsnain as-sabi'ata wal 20 min syahri Rajab qabla al-hijrati bi sanatin alal masyhur. Kejadian Isra Mi'raj itu malam Senin, 27 Rajab, satu tahun sebelum Nabi pindah ke kota Madinah. Ini menurut pendapat yang masyhur, pendapat yang sangat dikenal di mana-mana di seluruh penjuru bumi ini. Di dalam kejadian Isra Mi'raj ini, Allah banyak memberikan pelajaran-pelajaran yang berharga kepada nabinya dan tentunya diperuntukkan kepada umatnya. Nah, seperti setelah Nabi dijalankan dari Mekah menuju Masjidil Aqsa, ini namanya Isra. Mekah ke Palestina itu Isra. Kendaraannya Nabi buraq. Buraq ini binatang lah, dan sampai hari ini buraq ini kadada orang berjualan di dunia. Karena ini binatang sorga. Dan binatang sorga ini kadada nang kawa diuumpamakan nang kaya apa. Loko ai ada nang manggambar kena. Buraq ni jar nang kaya kaini muhanya, nang kaini batisnya, tatap kada sama, ngarannya gambaran ya hayalan. Hayalan ngintu. Nah, Amunnya sudah hayalan-hayalan itu mun kawa jar guru-guru kita jangan gin dipajang. Karena tu sifatnya hayalan. Hayalan. Jadi mun kawa jangan dipajang jar sidin. Sama tu pian ada orang bajual gambar sahabat Nabi. Ulun handak batakun nah, zaman Nabi itu adalah kamera? Adalah iPhone zaman Nabi sudah? Samsung? Adalah? Dede. Tiba-tiba ada orang bajual gambar sahabat Nabi. Ulun jujur aja, mun ulun kada nukar. Ulun kada nukar ngintu. Kan di mana orang tahu sahabat Nabi kaitu muhanya? Loko guru ai ja inya suah tamimpi. Nah, ngarannya gin nang dalam mimpi dituangkan ke dalam lukisan lah. Kan kaitu. Asa masih kurang apa bahasanya tuh, kayak kurang valid data-datanya atau kurang apa kaitu. Nah, pokoknya kurang oke lah. Intinya kaitu. Ulun lebih senang amun manukar gambar tu nang nyata-nyata ada. Kaitu tah, nang nyata-nyata ada. Siapa nang nyata-nyata ada? Contoh misalnya Abah Guru Sakumpul, nyata bujur. Pian manukar gambar ulun, nyata bujur. Iyalah, ada bataha lagi. Pian manukar gambar Gus Dur, nyata bujur. Karena kita pernah melihat Gus Dur, kan kaitu. Ada orang bajualan, berarti itu iya, itu fotonya Gus Dur. Memajang foto-foto orang saleh itu memiliki keberkahan. Nah, sehingga kata guru-guru kita, orang saleh itu dicintai oleh Allah, sehingga kita mencintainya hanya dengan memandang fotonya pun kita dapat keberkahan. Demikian pula sebaliknya, bila foto-foto orang pasik kita pajang, arti pasik itu kan orang yang durhaka kepada Tuhan, ahli dosa, ahli maksiat. Kita pajang fotonya. Kalau kita memajang foto orang pasik, itu pertanda hati kita ada kecenderungan ingin memuji mereka. Sedangkan dalam hadis Rasulullah menyebutkan, "Innallaha ta'ala yaghdab idza mudihal fasiq." Sesungguhnya Allah Ta'ala murka ketika orang fasik dipuja-puji. Mamajang foto orang fasik berarti bagian daripada mamujinya, manyanjung inya. Nah, maka Allah Ta'ala marah melihat seperti itu. Nah, makanya di rumah tuh gambar-gambar orang baik-baik haja. Gambar-gambar orang saleh, orang wali, Habib Saleh Tanggul, Habib Abu Bakar Gresik. Itu orang gambar-gambar nang bagus-bagus tuh. Nah, insya Allah gambar-gambar nang bagus itu akan memiliki keberkahan tersendiri. Ulun pernah dapat cerita, satu cerita karomat Habib Saleh Tanggul. Habib Saleh Tanggul itu pernah diceritakan ada orang ni mamajang foto Habib Saleh di atas pintu kamarnya. Misalnya nih kamar, lalu di atasnya ada foto Habib Saleh Tanggul, tapi fotonya nang baamin. Nah, baamin kaya ini fotonya. Foto Habib Saleh nang lagi berdoa. Ada apa eh? Anu, kamera kada jelas kah? Oh. Aku kada melihat ke situ jua. Kecuali ada nang bungas kucangangi ai ke atas behimat. Kalau ada bubuhan kiu-kiu di atas. Paksa cukur rokok dulu. Sitil musiknya. Ding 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 dere ding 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 musiknya. Tumbukakan ulun ka surga guru jar. Apa-apakah kukuminan nang masuk surga minta tumbuk kaya apa? Jadi foto Habib Soleh itu baamin di atas pintu kamarnya. Tiba-tiba malam itu rumah orang tersebut disatroni oleh maling. Pencuri masuk. Kawa masuk pencuri ini. Babaya handak maambil barang-barang yang ada di rumah orang itu, ternyata gambar Habib Soleh tadi bagarak. Bagarak, penglihatan si maling. Bagarak. Sampai maling itu tadi handak masuk ke kamar urang tadi, gambar itu manampiling maling. Sampai maling itu rabah, sampai pingsan. Tasungkur malingnya, babaya subuh, nang ampun rumah mambuka lawang kamar, malihat ada orang batiharapan. Dicek sidin jendela, bungkas. Oh, kada salah lagi sidin, maling berarti. Ditangkap sidin, bangunakan sidin. "Napa ikam maka di sini?" "Ampun, Pak Haji, ampun, Pak Haji, ampun, ampun, jangan hukum ulun, Pak Haji. Jangan tangkap ulun, jangan laporakan ulun ke polisi, Pak Haji ai. Ampun, ulun jujur, ulun ni maling. Jujur." Han, maling jujur, hanyar itu tetamu. "Jujur, ulun ni maling, Pak Haji ai. Ulun ni maling. Malam tadi handak mancuntan di rumah pian, tapi ulun jujur. Ni nah foto nang di atas kamar pian ini tadi nang manempeleng ulun sampai ulun rabah siup." "Oh," jar Pak Haji. "Ya, ya, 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 ya." Akhirnya maling itu tadi pun dilepaskan oleh beliau. Dilepaskan, dan mulai hari itu beliau tambah yakin, tambah yakin, tambah kuat keyakinannya dengan karomat Habib Soleh Tanggul. Gambarnya haja kawa mahajar maling. Nah, itu keberkahan mamajang foto-foto orang soleh. Pernah jua ulun dapat cerita, ada kejadian kebakaran hebat di Pulau Jawa. Kebakaran itu memakan rumah yang sangat banyak. Rumah ni berdempet-dempetan, bahasa kita basampuk banturan. Sampuk, basampuk, basampuk, basampuk. Kebakaran, mustahil lo pian rumah di tangah-tangah kada kebakaran. Rumah di tangah-tangah kada kebakaran. Ternyata rumah ini dasar diliung oleh api. Lalu usut-usut, apa penyebabnya? Jadi api ini maliung lawan rumah ini, kada wani mamakan lawan rumah itu. Ternyata ada satu foto orang wali ada di rumah itu. Fotonya siapa? Fotonya Gus Dur. Almarhum Kiai Haji Abdurrahman Wahid, Presiden Republik Indonesia dulu. Masya Allah, fotonya Gus Dur ada, rumah kada jadi dimakan api. Ayo pian, kada gagampangan. Makanya jangan menghina Gus Dur pian. Bahaya, Gus Dur itu wali. Kalau penuturan Habib Abdurrahman Bilfaqih, kata beliau, Gus Dur itu tipe-tipe wali majzub. Wali nang katuju nyeleneh kelakuannya. Aneh-aneh kelakuannya. Tapi pandiran Gus Dur itu, Masya Allah, bahkan beliau mengatakan, "Saya tidak punya musuh. Siapa pun yang menjahati saya," kata Gus Dur, "saya terima dijahati. Dan kita akan membuktikan, bangsa ini sendiri akan membuktikan penjahat-penjahat itu," kata beliau di kemudian hari. "Lantas Gus, apakah Anda bermusuhan, benci kepada mereka, marah kepada mereka?" "Tidak," kata beliau. "Saya maafkan. Semuanya saya maafkan. Berarti saya nggak punya musuh dong," kata beliau. Dan semboyannya Gus Dur yang paling luar biasa, itu kata beliau, "Gitu aja kok repot." Kata-kata itu singkat, namun mengandung makna yang sangat dalam. Orang kawa bapandir gitu aja kok repot, berarti orang itu ahli makrifat. Tidak pernah protes dengan ketentuan Allah. Kayak itu Gus Dur. "Gus, gimana Gus? Anda mau dilengserkan ini?" "Nggak apa-apa." Keluar Gus Dur pada anu, pada istana, basalawar handap sidin. Keluar. Kada memakai baju dinas kepresidenan lagi. Keluar sidin, macam-macam tuh orang menyambati. Apa jar kaitu keluar pada istana itu dan ininya, kada mengerti rahasianya. Waktu itu toh, jakanya Gus Dur tuh kada meredam, pian mungkin terjadi pertumpahan darah besar-besaran. Tapi alhamdulillah beliau tuh Masya Allah memperhatikan dengan rakyat Indonesia. Cinta, bujur-bujur cinta Gus Dur tuh dengan negara Indonesia. Nah, itu karomat sidin, rumah ada gambar sidin, api kada wani makan. Nah, makanya bagus, saran ulun di rumah tuh ada gambar Gus Dur jua. Ada di rumah-rumah kita nih. Dah, kembali ke pembahasan. Jadi, kendaraan Nabi dari Mekah ke Palestina tuh buraq. Nang jar ulun tadi kada kawa digambar-gambarkan buraq tu. Kalau ada orang bejualan foto buraq ya, jangan percaya, tu nyata hayalan. Walaupun misalnya inya maambil dari hadis, warnanya kaya ini, bentuknya kaya ini, tatap ai kada pas. Ngarannya kada melihat langsung kaya itu nah. Lalu dari Palestin, Nabi naik ke atas langit memakai rafraf. Rafraf itu bahasa kita tangga, mungkin kaya eskalator. Lebih harat lagi, bertahtakan emas, ada macam-macam perhiasannya. Itu nang membawa Nabi naik ke langit. Perjalanan yang sangat panjang ini ditempuh Nabi dengan waktu yang sangat singkat. Dari bumi menuju langit 500-an tahun, langit pertama ke langit kedua 500-an tahun, sampai ke langit ketujuh. Sampai kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam diperkenankan untuk naik ke Sidratil Muntaha, untuk naik ke mustawa. Sampai di mustawa tersebut, Nabi ada melihat sosok laki-laki yang bahasa kitanya model kaya timbul tinggalam di cahaya arasy. Lalaki ini nih dilihat oleh Nabi ada di tempat itu. Padahal Jibril kada kawa masuk loh di situ. Tapi Nabi melihat ada seorang laki-laki. Kayaknya tuh timbul tinggalam, timbul tinggalam kaya itu nah di nuril arasy. Maka Nabi pun betakun, "Amalakun, apakah ini seorang malaikat?" "La," jar suara menjawab. "Anabiyun, apakah ini seorang nabi?" "La," jar suara. Tapi jawabannya ternyata apa? Lalaki ini tadi termasuk umatnya Nabi Muhammad yang memiliki tiga amalan. Amalan inilah yang membuat laki-laki ini naik derajatnya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa amalan laki-laki tersebut? Disebutkan pertama, laki-laki tersebut memiliki amalan lisanuhu ratbun bidzikrillahi ta'ala. Yang kedua, wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Yang ketiga, walam yastasibba liwalidaihi qattu. Pertama, amalan lalaki ini sehingga derajatnya tinggi di sana. Lisanuhu ratbun bidzikrillah. Lidahnya selalu basah menyebut nama Allah. Lidah ini selalu dibasahi dengan mengingat Allah. Secara umum, arti zikir sesuatu yang disebut oleh lidah tapi mendatangkan pahala. Itu namanya zikir. Apa pun bentuknya, secara umum zikir. Pian tatamuan orang, lalu pian maucap assalamualaikum, itu termasuk zikir karena bapahala. Pian melihat nang ajaib-ajaib lalu mengucap subhanallah, tasbih, itu termasuk dalam kategori zikir. Pian dapat nikmat, baucap alhamdulillah. Pian gugur di atas niur, baucap innalillah. Itu pahala semuaan. Pian bagawi macam-macam, bagawi bismillah, baca bismillah. Handak makan, baca bismillah. Handak minum, baca bismillah. Handak guring, baca bismillah. Handak bajima, baca bismillah. Semuanya baca bismillah. Handak masuk WC, baca bismillah. Keluar, alhamdulillah. Dan seterusnya. Semuaan itu zikir. Lidah orang ini dibasahi dengan zikir. Lalu ulama kita membagi, difokuskan bila disambat zikir yang dimaksud kebanyakan dari kalimat la ilaha illallah dan sejenisnya. Nah, di sini ada yang disebut zikir lisan, ada yang disebut zikir qalbi, dan lain-lain. Zikir lisan tu zikir yang memang lidah kita ni bapandir maucapnya. Termasuk pian bagian daripada keajaiban kalimat la ilaha illallah itu, Allah memilihkan kalimat la ilaha illallah, lidah kita kada parlu bagarak, muntung kita, bibir kita kada parlu bagarak. Coba pian baca la ilaha illallah, bibir pian bagarak lah? Kada. La ilaha illallah. Nang bagarak tu lidah, bibir kada. Kenapa dipilihkan kalimat itu? Supaya kalimat itu tuh dipilihkan lidah, lidah aja nang bagarak, bibir kada. Dan ini dipilihkan sebagai kalimat yang apabila di akhir hidup kita maucap la ilaha illallah, cagarnya masuk surga. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa nang paampihan ucapannya baca la ilaha illallah, pasti masuk surga. Nah, kaitu. Allah memilihkan la ilaha illallah untuk memudahkan umat Nabi Muhammad bila inya handak mati, supaya kada lapah muntungnya bagarak. Coba pian jaka patokannya subhanallah, banyak kita ni nang kada kawa nyambat. Karena subhanallah bibir bagarak, sub, sub, ada menutup, subha, subhanallah, muntung bagarak. Coba la ilaha illallah, muntung kada bagarak, lidah aja nang bagarak. Karena orang handak mati itu muntung kada kawa bagarak, cuman lidah kawa bagarak. La ilaha illallah. Apalagi Allah, Allah tuh lidah ya Allah. Allah, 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 Allah. Mati. Nyaman banar. Nyaman banar kaya itu. Han, luar biasa pian. Itu zikir lisan. Nah, cuman kendalanya zikir lisan ini terbatas tempatnya. Di masjid kawa bazikir, di rumah kawa bazikir, di musala kawa bazikir, di jalan kawa bazikir. Tapi mun sampai ka dalam WC, kawa lah pian bazikir? Kawa. Leko ai sudah batakai di kloset. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Haram. Maka zikir lisan saat itu putus. Kada kawa. Kada kawa handak bazikir. Tapi ada zikir nang kawa selalu dibaca walau dalam WC, walau rahat baapaan, kawa dibaca. Namanya zikir qalbi, zikir di dalam hati. Nah, guru kami bahari malajari, jar sidin, setiap detak jantung itu diisii dengan kalimat Allah, Allah. Jadi jantung tu badagup kalo, deg, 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 deg. Kaya itu lah bunyi jantung. Ya lah. Dak dik dak duk, hatiku dak dik duk. Deg, deg, deg. Isii, jar guru. Anu, isii deg, Allah, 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 Allah. Itu di dalam ja, di dalam. Nya kada basuara kada, di dalam. Allah, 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 Allah. Masuk ka WC, tatap ai jantung pian bamandak kah masuk ka WC? Kada kalo, mun bamandak jiun ngarannya. Masuk ka WC tatap ai deg, deg, Allah, Allah. Tapi di dalam, pahala tarus pian, biar sambil bahira, pahala. Han, nyamannya. Orang nang hatinya bazikir akan katahuan. Pabila katahuannya? Bila inya takajut. Orang hati ingat kepada Allah akan katahuan bila inya takajut. Orang ingat lawan Nabi, tahuan kaina bila inya takajut. Pian handak mentes hati urang itu sedang mengingat apa, pian kajuti. Itu tu nang kaluar di muntungnya. Karena nang di hati akan kaluar di muntung. Ya lah, asal rahatan takajut. Haj! Napa nang kaluar? Ah, jar tadi. Berarti kaya itu ja lah isi hati. Ada nang takajut, lanji banar muntung. Eh, ampun lakiku ganal, ayo jar. Takajut kaya itu. Neh. Berarti katahuan dalam hatinya mikirakan ampun laki haja. Neh, cucuk ai, seumur hidup kada mbariakan laki kawin lagi. Nitu. Jangan kaya itu pulah. Nah, bila urang takajut kaya itu tadi, nah, hatinya rahat bazikir, kaluar ta. Cuk, dikajuti. Allah. Reflek. Reflek kaluar kaya itu. Tu handak mangatahui hati orang bazikir apa kada. Makanya bila inya takajut, Allah, inya. Berarti orang tu ingat tarus. Nah, kaya itu membuktiakannya. Kada kawa didustai. Apa nang di hati pasti takaluar di muntung. Nah, mana mahir hati bungul, bungul ja disambat. Coba aja bila takajut. Ih, bungul jar. Bungul nang disambat. Jadi pahala kada. Nah, jangan, jangan kaya itu lah. Biasakan setiap detak jantung diisi dengan Allah, Allah, Allah. Bagamatan kaya itu, bagamatan. Dilatih, dilatih. Jadi orang ini tadi tinggi pangkatnya, derajatnya tinggi sampai bisa menembus cahaya arasy. Amalannya orang ini, lidahnya selalu basah menyebut nama Allah. Yang kedua, wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Hati seorang ini bergantung di masjid. Kayapa jar hati bagantung di masigit? Balah dada lah, pacul hati, gantungi di masigit sini. Kawalah pian mamacul hati, mamacul jantung, mamacul yang di dada ni, kawalah bamatian. Paling lagu Mansur S nang kawa mamacul jantung tu. Kalau kau tak percaya, belahlah dadaku. Di dalam hatiku terukir namamu. Jar. Itu Mansur S nang ngintu. Zubaidah. Ngaran bahari ya lo Zubaidah. Kada keren lalu. Bahari, bahari. Ba-Zubaidah tu jangan dianggap enteng, bininya Raja Harunur Rasyid, pian Zubaidah tu. Kada gagampangan. Pian lamunnya bajalan bulik di kota Taif kalau kada salah. Pian bila bulik di kota Taif di Arab Saudi itu, pian akan dipadahi orang, "Eh, bulik di Taif kah bulik di Ji'ranah kayo?" Imbah maambil mikot di Ji'ranah tu biasanya kita melewati ada saluran air, bulik di Taif lah kalau kada salah. Ada saluran air, itu jar mutawif bakisah, tu nah lihat saluran air jar. Itu bahari saluran air yang dialirkan untuk penduduk Taif. Dari mana mengalirkannya? Jauh banget mengalirkannya. Siapa ampun ulahan? Nah, bini Harunur Rasyid, ya Zubaidah tu tadi. Kan kada gagampangan Zubaidah. Ganal amal jariahnya Zubaidah. Ulun batatai pang rumah wan Zubaidah. Sunya Jubai orang nyambat. Heeh. Itu Zubaidah lagu bahari ya. Mun nang agak-agak keren sedikit Camelia lah kaya itu. Camelia kan agak-agak keren kaya itu kan. Amunnya Zubaidah asa tuha banar heh. Mun Camelia tu ya agak keren lah, agak-agak tidak ketinggalan zaman. Ho. Sungguh takkan kubiarkan yang berani menjamahmu. Kan kupertaruhkan jiwa ragaku. Aku tak rela orang lain bila menyentuh tubuhmu. Karena engkaulah suka dukaku, Camelia, Camelia, oh, Camelia. Ya, agak-agak keren lah daripada Zubaidah. Ya Allah. Camelia, ulahan Rhoma Irama jua lagu nginta. Asanya ulahan Rhoma Irama pang. Cuma wahini kan dipopulerkan oleh anu Irwan, Irwan The Academy. Orang-orang Madura. Orang-orang sate-sate ja Irwan. Irwan tu anu banyanyi cingkak-cingkoknya harat kaya itu nah. Inya sakahandak maayun-ayun lagu. Tu azan nyaman banar ngintu. Jadi imam nyaman banar, sakahandak maayun lagu nang kaya itu. Tu suara sudah harat mulai dalam parut. Itu nang kaya Guru Sakumpul tu, suara harat sidin. Kaya kita ni batuhuk maharati tatap ai kaya kumbang nabuk kayu. Tuhuk jua maayun lagu azan tatap ai ngaran ajal suara kada baik dan apa. Baturang ayunannya bagus, cingkak-cingkoknya, ada sorang kada. Biar mic-nya baiho, tatap ai kada baik suara. Nasib sudah. Hayya 'alas shalah. Ayunannya kaya itu. Model kaya pembalap ada, model kaya Sinso ada, Model kaya kumbang nabuk kayu ada. Ngong, ngong, model kaya itu, ngong, ngong, ja ayunannya kaya itu, ngong, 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 ngong. Kada kawa ai, bawaan dalam parut. Ajal hudah batuhuk bagurah tatap ai kada baik suara. Nah, makanya nang bagus suara tu disyukuri lah, disyukuri kaya itu. Syukuri ya. Suara nang kada baik ni dapat. Maka kaya ulun ni dasar kada baik suara. Cuma banyanyi itu katuju, katuju ai, ma dasar kada baik, sumbang. Sumbang suara. Bahari ulun pamulaan japai mikrofon tu jadi backing vokal. Bila maulitan tu ulun tukang sahut aja, panyahutan. Kada bisa nyair bahari. Imbah panyairannya pina anu babinian, lalu ulun naik pangkat jadi tukang sair. Bahari tah. Balum balik lagi ulun tu, balum balik, suara masih halus, mancaringit. Nyair bahari, baya tak ulun balik, kada pinandu urang. Siapa ja suara nang garau tu tadi ja manyair jar. Ulun nang manyair, padahal urang garau. Imbah baubah suara, suara baubah balik sudah kan, umur balik sampai sudah. Nah, sampai anu wahini bisa ai manyair mambahanu. Mambahanu, cuman kada, bila lawas kada manyair lalu ngalih ai maatur napas, maatur suara asa ngalih. Bila lawas kada manyair kaitu. Makanya di mobil tu kadang-kadang disitelakan syair sambil mairingi. Bila mauk rajin dangdut jua ai pulang. Tapi kan ulun mamilihi dangdut tu nang baik-baiknya jua pang. Kada hakun jua ulun mandangari lagu nang lanji-lanji tu, kada. Apalagi lagu nang bubungulan, nah kada hakun ulun dangari. Nang aku hamil duluan sudah 3 bulan gara-gara pacaran. Itu lagu tidak berkualitas. Baapa batianan bapadah wan urang. Himung ha pulang, gara-gara pacaran jar, hamil duluan, baapa bungul bapadah wan urang. Atau lagu-lagu nang lanji-lanji kan ulun kada mamutar jua lagu nang kaya itu tu. Cuma mandangar suah, mamutar kada ulun. Nang kaya anu Belah Durin, maaf aja ulun kada katuju nang ngaran kaya itu. Belah durin di malam hari, jar lagunya tuh. Sakali dangar hapal ai. Koler ha ulun manyambung lagi, mauk banar. Apalagi sampai kalimat nang dibelah dong, dibelah, jar. Iya, iya. Aku kawa nangguh nah bubuhan tukang anu ni bisa beulahnya judul Belah Duren jar. Aku kawa nangguh, saku ngintu pang judulnya kena. Majid ni jua. Saku ulahnya Belah Duren jar judulnya. Hah, iya, iya. Allahu Akbar. Mana kisahnya tadi ya? Wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Hati urang ni bagantung di masigit. Artinya apa? Ia selalu rindu dengan masjid. Ingin datang ke masjid lagi, ingin berjamaah lagi, dan seterusnya. Imbah tuntung bajamaah isya, kangen lagi handak bajamaah subuh. Tuntung subuh, handak lagi bazuhur. Tuntung bazuhur, handak pulang datang baasar. Ini namanya qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Tapi ini uyuh maamalakan. Sedangkan kita melihat kondisi di akhir zaman ini, ujar Nabi, "Masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda." Masjidnya di akhir zaman megah-megah, tapi urangnya nyanyok-nyanyok. Masjidnya mewah, pakai kipas angin banyak, tapi di muka kada hidup. Mati kah kada tahu jua napa kah. Mati kah panitia? Rusak. Aduh. Kaya apa, Pak Asisten? Rusak jar. Amunnya rusak tu bisa ai PJ Bupati mikirakan sambil tukarakan AC nah tu nang gonol tu, tambahi lagi nang balamari tu kan, tadingin-dingin jua masigit. Nah, itu tak muntung kada barandai. Apa-napa kan nang dirawa. Ya masih mending lah munnya matinya ada jua nang dipaksaakan hidup, ya nang stroke tu kipas anginnya. Kretek, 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 kretek ja babunyi. Abah parak kipas angin asa gair laku pina gugur. Apalagi nang bahari itu nang baling-baling di atas ngitu nah. Babunyi kreot, kreot, kreot ja babunyi. Gair banar kalau ku sumbahyang, pacul nang di atas tu napa ada. Nah, alhamdulillah pang wahini nang bakurung-kurung nang ini taaman jua sadikit. Mun ngini, mun sawat nang ngini nah kada bakurung. Bah, busiah pacul pagat puhun gulu. Bamatian di masigit pian kada gagampangan, maka imam ha pulang nang mati. Kasian, kasian. Nah. Masjidnya megah, mewah, kipas anginnya mati. Mauk banar. Aku kada maundang lagi jawabannya guru ni, muntung pambarangan banar. Ada tampulu malihat jadi kurawa. Ya Allah. Maka langkap pulang susurungan nah, ada nang lakatan, ada wajik, ngapa-ngapa kah diulahakan nah. Untung kada dudul putih dudul habang tadi ada. Allahu Akbar. Masjidnya megah jar Nabi, tapi urangnya rusak. Itu di akhir zaman. Sehingga ketika masjidnya jadi, nang menyumbahyanginya pangoler. Ini nih fenomena akhir zaman. Kita kawa menyimpulkan orang pangoler tu kanapa? Salah satu penyebabnya karena terbiasa masjidnya tu kada disumbahyangi. Asalnya kan masjid ni kayu, tidak layak pakai lagi, dirakai habis-habisan. Duitnya macet. 3 tahun hanyar tuntung maulah masigit. Selama 3 tahun urang tabiasa kada ka masigit. Akhirnya baya masigitnya jadi, kebiasaan 3 tahun kada baubah. Pas masigitnya jadi, urangnya masih kuler. Ini penyebabnya, ya Allah, ngalih banar, ngalih banar. Salah satunya kaya itu. Nang kedua, faktor lingkungan. Ada kita menemukan lingkungan yang memang dasar pangoler manusianya. Masigitnya ganal, masigitnya bagus, tapi orangnya pangoler. Ada nang parah lagi, masjidnya halus, Jumat gin kada hibak. Halus ja tu. Bahkan ulun pernah tatamu masjid, ukuran masjid tu kalau tidak khilaf 6 kali 6. Halus, di daerah terpencil. Ulun kira 6 kali 6 ni cukup 40 bahkan lebih. Ternyata apa? Penuturan ketua masjid. Guru, kalau di sini sampai 40, untung banget. Jadi jar ulun berapa bajumatan? 20 paling banyak. 20 paling banyak. Pernah guru, hari Jumat cuma badua. Ulun imam dan khotib, kawan ulun tukang azan. Badua aja. Ulun cek sakampungan itu, rumahnya banyak, tapi mereka lebih mementingkan bagawi ketimbang bajumatan. Itu tuh di sana tuh. Sampai bulan Maulid, pian, bulan Maulid, itu acara duduknya kaya gado-gado. Lalaki bibini, lalaki bibini, lalaki bibini, lalaki bibini, campur aduk kaya gado-gado. Ulun nang bacaramah, urang maundang. Maka ulun ni lagi bujang, diundang ka situ. Lalaki bibini, lalaki bibini, lalaki bibini, campur aduk kaya gado-gado. Badiri di podium. Di tangahan sini bibinian, pas di hadapan ulun, binian. Huee, janya anak manangis. Ya Allah, tanpa sensor, umanya langsung manyusui di hadapan ulun. Ayo pian. Ulun bujang. Ya Allah, jahati ujian bujur caramah ni. Kada dilihat bu ai barangnya baik. Diitihi pulang awak nang mauk. Napang awak masih bujang, maka badusa dalam masigit ha pulang. Ya Allah, ditagur kada kawa. Saurang hanyar datang ka kampung situ. Mau lah datang ka kampung urang langsung basisipak. Kada mau, awak warai, kada mayu awak buliknya. Jadi lihatakan nah, ya Allah, sakit hati ulun ya, sakit hati. Bahkan nang paling parah tu napa? Agamanya Islam semuanya, Tapi rumahnya keluyuran keluar masuk anjing. Han, di pedalaman suah ulun tatamu kaya itu. Bahari ja sekali ja ulun masuk ke situ, ampih ulun nda suah lagi masuk. Jara makan, makan kada. Kada hakun makan, kuyuk di higa baduduk maba. Setumat lalu kuyuk di hadapan, umai dalam hati. Ih. Ya Allah, ya Rasulullah. Tu kurang anu, boy, kurang dakwah pang sebenarnya di dalam situ. Sampai yang apa namanya, ampun kampung itu apa, tutuha kampung tu beucap, "Guru, di sini ulun aja yang bisa menyelesaikan urusan fardu kifayah. Nang memandii, mangafani, semuanya itu sidin aja. Ulun khawatir, Guru, kalau ulun mati, siapa yang mengganti? Regenerasinya kadada. Ulun khawatir busiah," jar ulun, "munnya mati sidin tu di kampung, dada lagi nang bisa mandii, kaya apa? Kaluku ah, jarat buhannya, kunjah buhannya di sungai. Sama aja buhannya pada mandi." Nah, itu tu. Kakurangan urang alim di dalam situ. Nah, jadi orang yang derajatnya tinggi di hadapan Allah tadi, qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Hatinya itu bergantung di masjid. Ada rasa rindu ingin selalu di masjid. Nah, ada kita ni wawayahan leh, wawayahan rajin ka masigit. Wawayahan 3 tahun kada suah cungul. Ada nang rajin ka masigit tiga kali setahun. Nisfu Sya'ban, Idul Fitri, Idul Adha. Jumat jangan dicarii. Dada. Urangnya dada, jangan dicarii. Satahun tu tiga kali ja ka masigit. Hari raya panyungsungnya datang. Sumbahyang subuh kada, bungul banar. Ada lo orang kaya itu ya? Ada banar. Sumbahyang subuh kada, hari raya panyungsungnya tulak. Pendahuluannya pulang maambil mikrofon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngapa Allahu Akbar, Allahu Akbar? Awak haja kalah. Kalah malawan nafsu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Urang teriak Allahu Akbar tu urang menang. Inya kalah. Heh, ya Allah, heh. Di manakah urangnya tu kada tahu jua. Kita ni wawayahan ka masigit. Ada nang rajin ka masjid bila Ramadan. Tuntung Ramadannya, tuntung jua ka masigitnya. Hah, itu gin Ramadan tu bamalam-malam tertentu nang rame. Malam pertama hibak ai masigit. Anu ja handak mamulai tarawih malam ini, ujar. Sakali malam kalima, dada lagi di masigit. Kaina malam 15, hanyar turun pulang. Malam ini malam satangah dah lih, jar. Kada karasaan satangah dah lih Ramadan, ujar. Kena parai pulang tu. Jurang tarawih di mana? Kami di rumah ai, jar. Mana ada. Mbah tuntung buka guringan. Pas malam paampihan turun kena ka masigit. Malam ini kita batamat tarawih leh, jar. Batamat ngapa? Awak haja dua kali ja tarawih, nah batamat. Malam paampihan hibak masigit. Wih, maatar bulan kisahnya. Kisahnya batamat tarawih, jar, batamat Quran jua salajur. Ujar ah. Di mana-mana ai kaka itu banyak. Tapi di sini kada, di sini hibak tarus ini. Kaluku ah. Nang ngaran kada malihat jua. Munnya hibak, alhamdulillah. Munnya kada hibak, mudahan bulan puasa ni hibak, kan kaitu. Munnya kada rajin, dasar kada hibak, nah mudahan ai tasinggung nang pangoler-pangoler tu kaitu. Ini Sya'ban sudah nah. 29 hari lagi puasaan. Malam ini 1 dah. 29 hari ja lagi puasaan, siapakan bujur-bujur mental kita, dohir kita. Kita nih handak puasaan. Bujur-bujur manyongsong Ramadan tu. Nah, jadi rajin-rajin bajamaah, maka derajatnya akan dinaikakan oleh Allah. Terakhir, amalan orang ini tadi jadi tinggi sampai di arasy itu bisa inya masuk amalannya, walam yastasibba liwalidaihi qattu. Orang ini selama hidupnya tidak pernah mencela kedua orang tuanya. Orang Orang tua tidak pernah dicelanya. Baik mencela secara langsung, menyambati mama abahnya. Bisa kada anak tuh menyambati mama abah secara langsung? Bisa banar. Apalagi kakanakan wahini pian. Ulun pernah tatamu kakanakan nyambati uma abahnya bungol. Bahadapan, "Bungol abah ni," jar. "Bungol mama ni," mantipuk bungol ka muha kuitan. Ada ulun pernah tatamu, mah handak banar ulun manapak muntungnya. Cuma taganang anak urang. Jaka kada taganang anak urang, sah ulun tapak muntungnya tu, mahir muntung pambarangan banar. "Bungol mama ni," jar, puk, tapak muntungnya ranai. Maka kada sampai patah jua pang giginya, manapak banar ai. Mahir muntung kada babasuh. Itu mencela secara langsung. Ada yang mencela secara tidak langsung, dan ini paling banyak terjadi. Di mana? Di sekolahan. Paling banyak terjadi. Di kakawanan pun, rahatan bakakawanan bisa terjadi. Ulun contohakan nah. Ikam siapa ngaran abahmu tah? Ngaran abahmu siapa? Eh, maninggal. Pak Rudi, Rudi ngaran abah, masya Allah. Mudahan dapat rahmat abahnya. Ikam pang siapa ngaran abah? Ha, Adi, Hadi, Hadi, Hadi wara. Hadi. Nih, misalnya nih, anu, anaknya Hadi lawan anaknya Rudi. Lalu badua ni bahual di sakulahan. Badua ni bahual. Basasambatan. Tapi ini jangan dituruti kanakan lah. Kam nuruti awas aku tampar ikam. Jangan, bagaya aja, bagaya anak urang ditampar. Cukup ai Habib Mustafa tukang tampari urang, ulun jangan. Galarnya aja Habib Tampar. Ada tahu siapa-siapa handak ditampar barataan. Misalnya nah, anu anaknya Hadi wan anaknya Rudi bakalahi, basambatan, sampai tasambati napa, kaluar kata-kata bungol. "Bungol ja anak si Hadi ngini," jarnya. Lalu anak si Hadi mambalas, "Bungol anak si Rudi ngini." Ini namanya mencela orang tua. Karena basasambatan kaitu sama halnya manyambati kuitan bahadapan. Bisa kada terjadi kaitu? Di kampung gin bisa, di aruhan nang kaka ini gin bisa. Sandal misalnya disipak kawan, "Bungolnya anak si Adul ngini," jar. Kaitu. Bungolnya anak si Adul. Nah, maka bila kita manyambati kuitan orang bungol, itu sama dengan kita manyambati kuitan kita bungol. Karena orang kada pacang tinggal diam. Imbah kita sambati, orang pasti balik membalas. "Bungol anak si Adul ngini," jar. "Bungol anak si Tulamak ngini," jar. Basasambatan. Itu namanya mencela orang tua. Nah, si lalaki ini kenapa derajatnya tinggi? Karena selama hidupnya tidak pernah mencela orang tua. Ayyuhal muslimun, orang tua ini wajib kita hormati sehabis-habis hormat. Istilah bahasa kasarnya, tangan Tuhan perpanjangan, ai, talalu ngeri bahasanya gitu. Wakil Tuhan nang ada di muka bumi itu orang tua. Ini bahasa istilah lah, Tuhan kada ada bisi wakil. Wakil Tuhan nang ada di muka bumi, mama abah kita. Pipikat. Ujar orang kampung, pipikat. Napa bahasa anunya ta? Keramat. Keramat paling ampuh, nang paling harat ada di muka bumi, mama abah kita. 70 wali kutub seperti Habib Abu Bakar Gresik, kata beliau. 70 wali kutub yang seperti aku, doanya bisa ditandingi oleh satu dari orang tua kita. Coba untungnya kita mama abah masih hidup. Untung mama abah masih hidup, karomat hidup-hidup tuh masih ada. Kunci kesuksesan pian ada di mama abah. Siapapun orang sukses yang pian lihat, semuanya mereka latar belakang bakti kepada mama abah. Kadada wani lawan kuitan tuh, kadada. Wayahini bibinian ai nang paling banyak katulahan wan kuitan lalakian. Tapi lalakian ini katulahan gara-gara siapa? Ya, gara-gara siapa am? Laki katulahan wan umanya gara-gara siapa? Nah, ngaku ha. Kebanyakan, karena ini survei di lapangan membuktikan bahwa 80% laki-laki katulahan lawan kuitan disebabkan bininya. Lagi bujang paasian wan kuitan. Hah? Lagi bujang belum punya bojo, manut-manut wae. Belum punya bojo. Oh, bojo siji belum punya. Belum punya, apalagi bojo loro. Belum punya. Hah? Bakti sama orang tuanya, manut apa kata orang tua. Manut, manut, manut wae. Manut. Bojo siji saja belum, apalagi bojo loro. Awakku rumas, mikir bojo loro. Ya, ada lagunya tuh. Awakku rumas mikir bojo loro. Ora ono lah. Ora ono tuh apa artinya? Hah? Ora ono. Awak kurus mikir bojo loro, awak kurus mikir bini dua. Napa? Tambah kurus pian. Heeh. Jangan mikir bini dua, ampat sekalian. Jadi biar sekali babini tuh mati langsung. Uyuh lo pian mahadapi bibinian, kada gegempangan binian nih, bujur kelihatannya lamah tapi mauk diurusi. Lapah diurusi binian nih, ha. Apalagi nang cerewet-cerewet tuh. Survei membuktikan lalakian banyak katulahan lawan kuitan imbah baisi bini. Kanapa jar maka katulahan? Bininya nang maulah inya katulahan. Gara-garanya napa? Suaminya talalu mangalah. Jadi lalakian tu, lalakian ai, mangalah tu wajar dalam rumah tangga, tapi mun sudah baurusan dengan hal-hal kebaikan yang menyangkut dengan orang tua, kada boleh kita mangalah. Nah, kamana tulak? Jar bini. Ka wadah mama. Maapa? Maatari mama duit. Dah boleh. Apalagi sawat duit di tangan bini barataan. Anu, Yang, minta duit pang, Yang. Maapa? Jar bini. Maatari mama. Dah boleh. Kita aja listrik belum bayar, maapa membayarakan listrik mama? Tuh gara-garanya. Nah, makanya ulun sarankan lalakian, duit tuh jangan diunjuk ka bini barataan. Jangan diunjuk lawan inya barataan. Jangan. Jangan terlalu percaya 100% lawan inya. Kalau pian sehari ulihan 100.000, unjuk lawan inya 60, pian 40. Kan masih bagus lo, Bu. Tabanyak pian lo mamingkuti pada kami. Jangan handak manguluh barataan, 100-nya pian mamingkuti. Ngapa katuju banar manguluh-nguluh? Pian 60, kami 40. Gasan nang kami ni cadangan apa kah? Kaitu kami. Jadi kan bahari itu kisah ada orang sehari pencarian 300.000. Jadi jarnya laki, "Yang, Yang, Yang," jar. "Ni pian mamingkuti 200 lah," jar. "Nggih," jarnya bini. "100-nya pang ulun, gasan simpanan ulun," jarnya laki. "Nggih," jarnya bini. Rupanya nyam bini ni mendata. Bila sehari laki maunjuk duit, catat nyam bini. 100.000 tanggal saanu masuk ka laki, 200 masuk ka bini. Langkap catatannya dengan tanggalnya. Nyam bini ni alahan pada petugas bank lagi. Sakali ganap 5 tahun baucap nyam bini. "Yang, Yang, Yang," jar nyam bini. Ini sudah genap loh 5 tahun. Ulun rasa-rasa kita sudah bisa membeli mobil Avanza. Karena ulun hitung 100 ribu kali 5 tahun, duitnya 180 juta. Cukup yang ai nukar mobil, marigap dadanya laki. Duitnya kadada. Ayo, yo, nukar mobil yo, janya bini. Anu lah, janya laki, hadangi yang lah jar, aku maambilakan dulu. Maambilakan simpanan tadih. Tulak ai nya laki, kiranya bini ke bank. Sakali bulik, batiga baranak. Sakali datang ka rumah batiga baranak, binian saikong, anak halus saikong. Jadinya bini ni takajut ai. Siapa ini? Jar bini nang di rumah neh. Anu manya ai, ulun menjelaskan kronologisnya dulu jar. Kan ulun semalam bapandir 100 ribu ni gasan simpanan ulun. Nah. Jadi alhamdulillah yang ai, selama 5 tahun inilah simpanan ulun. Jadi perkenalkan, ini bini ulun nang kedua dan ini anak ulun dari bini nang kedua. Oh, ma bini pertama, nah, geletaran tangan, nah. Handak sarik ka asa ngalih, kada sarik ti dada sasak. Sambil nang muntung ni dah kawa bapandir lagi nang. Model kaya orang kana stroke di muntung. Dah kawa bapandir, tapi banyu mata titikan. Wah, tidak bisa menerima kenyataan. Nah, kaya itu pang. Nah, kaya apa? Jadi janya laki, dimapa ngini? Kan sudah batahuan nih hari ini nih. Dimapa? Nah, janya bini. Kaya apa janya laki? Nah aja. Kada kawa baapa-apa. Kaya orang stroke pang lagi. Nah, itu kada lawasnya bini itu mati tak. Salah satu buah ini ibu-ibu nang pina lamak-lamak, nang anu timbangan barat-barat. Salah satu ubat diet yang paling ampuh itu ibu-ibu kawinakan laki. Itu insya Allah jadi ubat diet, diet. Pian kada usah artinya mengurangi makan, cukup biniakan laki pian. Insya Allah jadi pikiran. Pikiran mauk, pikiran camuh, makan kada mau, akhirnya tamandak sorang, turun sorang timbangan. Sanggup lah maamalakan? Sanggup lah, Bo? Sanggup lah, Bo? Nasib haja, Bang. Kanapa lah maka kada sanggup ya? Pon. Hah? Apanya, Bo? Apanya, jar? Apanya? Apanya? Oh, dikacak bila babini. Maka pian mangacak haja saban malam. Jam 11 sudah hari nah. Bapak bakacak-kacak urang, bapak. Mahimungi laki itu ganal pahalanya, Bu ai. Pon. Apa jar? Apa jar? Mahimungi laki itu ganal pahalanya liwar, luar biasa pian. Ulun himung banar mun buhan Tambang Ulang ni banyak nang babini dua, tiga, ampat, himung banar. Kaya apa? Akur aja kah bibinian? Akur aja kah? Akur aja kah? Takuni lakiannya, "Mbah, lakian kaya apa? Hakun kah?" Nah, apa pian? Piannya ha lagi. Piannya ai lagi. Lakian ni lambat manawari, tahu lah. Tawari, apa jawabannya? Mun sawat laki itu ditawari, "Yang, handak kah babini?" "Kada gin." Dusta. Inya hadapan pian banar ai bapadah kada-kada. Mun nang artinya bini langang kada melihat sako ah. Nah, itu. Tapi lalakian ai jangan coba-coba babini banyak mun pian kada sanggup adil, kada sanggup mengemban amanah. Jangan coba-coba, berat itu. Berat, jangan coba-coba. Han, kita belajar jadi lelaki setia aja gin. Nah, artinya baisi bini tu cukup satu. Cukup satu. Satu di sini, satu di sana, satu di situ. Bagaya nang kaya itu. Ya, ulun daripada banar ai. Cuma penilaian urang lawan ulun tu pasti negatif ya. Bahkan ada nang mahabarkan informasinya ulun ni babini sambilan. Apa? Gigilaan, gigilaan bisi bini sambilan. Urang ampat ja jatahnya, inya sambilan dah ja kumpulannya jar. Ada ja nang disaraknya jar. Jadi sambilan kumpulan. Jarku wayah apa aku babini sambilan banyaknya. Kada alang-alang urang nyambat, hah? Allahu Akbar, heh. Nasib haja pang. Tapi sambil maaminakan pang. Han, kaya itu. Kadada baputungan ulun ni. Ulun ni tipe-tipe muha setia haja pang. Iya lah, Bo? Bo, muha ulun ni setia kada? Bo, muha ulun ni muha setia kada? Bo, pian sadar lah manyambati paguruan tu katulahan? Mauk banar. Han, binian, binian nasib haja pang. Ya Allah, heh. Rupa-rupanya muha ulun ni baciri saku sudah. Kada kawa ai, nasib haja pang. Taga pian kada tahu pang, ulun ni dasar setia pang urangnya. Ujar guru rajin tu, babini tu biar ha saikung nang ai ja, tapi limited edition. Gitu. Wah, lapar parut eh. Mawarung ya kita. Jar sidin mawarung jar. Buhan ikam ni otak ke mana kah? Bila tadangar mawarung tu berarti manjablay. Nah, ini nang camuh eh. Tambang ulang, tambang ulang. Ya Allah, ya Rasulullah. Jadi lawan kuitan tu jangan dihina-hina lah, jangan dicela-cela. Apalagi kuitan sudah garing, hati-hati banar nih. Kuitan garing jangan sampai keluar di muntung anak mencela lawan kuitan. Kuitan ni stroke seikungan. Mauk anak ni maharagu, kada mati jua balum kuitan ni. Menggerunum. Muar banar aku ja lawan nang tuha ni, kada mati-mati jua lagi. Itu ucapan sangat sadis. Nya bisa pian anak ni muar maharagu kuitan, apalagi nya marasa dangsanak banyak, bisa diopernya kuitan. Badiam saikung di Banjar, misal. Sudah sabulan maharagu. Jadi aja yang di Banjar manelpon, "Deng, Deng, ikam pulang giliran maharagu mama." "Inggih, Ka ai, ayu ai mun kaya itu." Atarnya ka mana? Palangkaraya. Mulai Banjar ka Palangka, maatar kuitan nang stroke ngintu diatar ka Palangka. Sabulan nang di Palangka ni, nelpon pulang ka adingnya, "Deng, giliran ikam pulang," jar. "Inggih, Ka ai," jar. Antarnya pulang ka Samarinda. Mulai Palangka ka Samarinda, bayangkan pian. Nang di Samarinda tuntung sabulan nelpon pulang, "Anu, Ding ai, ikam pulang lah." "Ka mana maatar?" "Kotabaru." Takuliling kuitan. Sampai, anu, tabulik anak pambungsunya di Kalua. Mulai Kotabaru, bayangkan pian kuitan tu tawaf Banjar, Palangkaraya, Samarinda, Kotabaru, Kalua. Sampai ka Kalua pas mati. Nah, jar nang di Kalua, "Alhamdulillah, ada sawat maharagu." Sawat ada anak nang kaya itu dasar katulahan, pian. Katulahan. Urang maharagu kuitan tu ganal pahalanya, ganal keberkahannya. Barakat maharagu kuitan, Allah mendatangkan ridhonya. Nah, itu perhatiakan bujur-bujur. Jadi, jangan sampai kuitan itu kita cela. Pembahasan kita malam hari ini pada intisarinya, Tiga amalan ini akan membuat seseorang tinggi derajatnya. Satu, lidah selalu dibasahi dengan berzikir. Dua, hati selalu rindu ingin ke masjid. Tiga, tidak pernah mencela apalagi durhaka kepada orang tua. Nah, itu ja gin, mudahan kawa maamalakan berataan. Apa nang ulun sampaikan, kalau ada kurang, ada khilaf, ulun minta maaf. Mudahan semuanya yang hadir panjang umur, sehat afiat, kabul berataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampih, nang tahutang lakas lunas, nang balum kawin lakas kawin, nang sudah kawin mudahan lakas baanak, nang sudah baanak anaknya paasian. Mudahan kita berataan hidup beberkat, selamat dunia, selamat akhirat. Urusan kita dimudahkan oleh Allah. Semuanya mudah-mudahan kita dan anak cucu kita sukses dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.